birthday, your most special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrow, it's time to rejoice. Today is your birthday, your most awaiting day. You can hear the voices of your dearest friend sing a birthday song. Everyone is greeting a happy birthday to you. Once again has come your birthday. Once again has come we share. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Sabadilla! Hello, Ma'am Sabadilla! Good evening and happy birthday! I'm very thankful sa Ginoo, Ma'am, nga naging part ikaw sa sining Family Victory Baptist Church, sa mga students, sa mga staffs, sa mga nahimo mo idya, sa mga students ang ginabuligan mo, and I know nga ang Ginoo gid nagakalipay sa pagtan-aw sa imo, Ma'am, and I know nga ang Ginoo maga-bless gid sa imo, and I wish more life pa nga maabot sa kabuhi mo, sa imo nga family, kay naging blessing gid ikaw sa mga tao, Ma'am. And I'm very thankful and I'm very proud of you, Ma'am. Bangod strong ikaw. Why ako ti may nakita nga nagakaluya ikaw, always smile, always malipayan, kag always nagakanta, and we always miss you, Ma'am. The way ka magkatuwa-katuwa dito sa Victory, sa pagbisita sa amon, sa pagkanta, and tani akon nga maano nga prayer kag wish nga nga maka ikaw nga maka ayad ikaw totally, kag at the same time ang imong family nga i-bless pagid kag Ginoo mga kabataan mo, inyong pangapangabuhian, kag we always love you, Ma'am, and always keep praying for you, and sa liwat, happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Ma'am Sabadilla! We are praying for you. God bless! Happy birthday, Ma'am Sabadilla! Actually, first year pa lang ako ligat, tapos way kayo kang abutan. But sa mga testimonies kang mga dormers kilidya, kang mga students, I could say that you are living testimony of God's faithfulness, grace, and blessings. And even though, Ma'am, you face challenges, I know God is still in control. And please don't lose hope, because God sees all your mga gintugal ka naman sa tanan-tanan mga sacrifices para sa ministry ni Lord. And I know, Ma'am, God will reward you in due time. Happy birthday again! Happy birthday, Ma'am Sabadilla. Thank you, naging part ikaw kamon nga ministry sa Victory Baptist Church, and we're praying for you, Ma'am, nga mag-ayo gid ikaw. Salamat, Ma'am, sa suporta. God bless you. Kag more blessings to come. God bless you and your family. Good evening, Ma'am Sabadilla. Happy birthday sa sining nga gabi. Ako lang gid mahambal kanimo, Ma'am. Salamat man sa mga blessing gin-share mo kanaman di sa tanan-tanan mong student, kas mga pastors and babuluman. Salamat man sa pag samtang wa ka nang masakit, permi ka nagabisit diya kay naman. Kag ang tandaan mo, Ma'am, nga ang mga trials nga nag-abot sa imong kabuhi is ako lang mahambali, testing lang sang aton nga pagtuo, kag hamakang Hebrews 12:2, looking into Jesus, the author and finisher of our faith, nga tulok kita sa Ginoo kay amo aton nga author sa aton nga pagtuo. Kag Ma'am, ako lang gid mahambal nga ma-overcome mo mga trials nga nagaabot sa imong kabuhi, mga problems. Sa mga problems, Ma'am, kabay lagid nga mangin thankful ka sa Ginoo nga may problems kita nag-abot sa tang kabuhi, kay amo dia ang
nakahulugan nga natis nga tang pagtuo like Abraham, no? Gintis nga Ginoo nga nga ihalad iya nga bata pero wa siya pangduduha. Pag amura ma'am nga san amura mga imong sitwasyon ma'am, maging strong lang gid ka sa Ginoo kag dili ka gid magpabaya sa Ginoo kag sa Ginoo lang gid ka magsarig sa imong kabuhi. Ag kabay mo nga birthday mangin thankful gid ka sa Ginoo kag ginugangan ang imong kabuhi kag ikaw pag una-una sa bata mang Ginoo nga lawid nga kabuhi kini taon kanimo kag ako lang gid mahambal ma'am. Good evening. Mangin sa liwat ma'am, happy birthday. God bless always. Hello, ma'am. Happy birthday. Nauna, ako nagapasalamat sa Ginoo sa diin nga gintawan ikaw sang dugang kabuhi kag nakaabot ka sa talad mo nga kaadlawan kag nagapasalamat ako sa Ginoo nga sa diin sa gihapon imo heart ara gihapon sa ministry sa iya gihapon nga buluhaton. Kag salamat sa inyo nga bulik, sa inyo nga family nga sa diin nagabulik ka mo kanakan. Salamat sa mga blessing ang inyong share sa amon di sa Victory Baptist Church nga sa diin nakabulik kagid kanamon nga sa diin gintagaan mo kami sang time nga sang mayad pa ikaw nga naga-fellowship ikaw kanamon, nagapanyapon ikaw kanamon kag ma'am, ang ako lang ma-wish kanimo nga sa diin kabay pa nga tawan pag ikaw sang Ginoo sa malawid nga kabuhi nga sa diin manging kaupod ka namon sa pangalagad sa Ginoo kag kabay pa nga tagaan ka lang pirmi sang Ginoo sang mayad nga lawas kag kabay pa nga mag-strong pag ikaw nga sa diin ang imo nga sakit mag-ayon kay kami nagapangamuyo kanimo always kami nagapray kanimo kag kabay pa nga mag-ayon ikaw kag kay nahidlaw kami sang imong kanta kag kami nagapasalamat sa inyong family nga sa diin inyong heart ara sa buluhaton sang Ginoo kag ma'am sa liwat happy birthday kag salamat kay naging blessing ka mo kanakon isa ka mo nga nagbulik kinakon nga nakatapos ako sa akin nga pag-eskwela kag sa liwat happy birthday ma'am. I love you kag God bless. Hello ma'am, happy birthday kag ang wish ko lang kay nimo nga more birthday to come kag ang pangamuyo ko lang kay nimo nga mayan ikaw kag thankful man ako nga nakaato ko sa balay niyo kag ang support yung pagkit pinaka. Kay sa liwat, happy birthday gid ma'am and God bless. Good evening ma'am. Happy birthday kag salamat ako sa imo nga pag-support diya sa Victory ka sa mga estudyante kag more birthday to come yo kag God bless. Bye. Good day, ma'am. Happy birthday. Ma'am, una gid kini nagapasalamat ako sa Ginoo nga nakilala naman ikaw kag salamat kami nga sabihin baka rin imong gibulig diya sa church. Kag ma'am, ang ma-wish ko sa imo nga birthday nga hatagan ka sa Ginoo sa strength isa maka-recover ko sa imo nga sakit kag ang mabiling ko ma'am nga verse kanimo Proverbs 3:5 trust in the Lord with all your heart and lean not unto thine understanding. Salig lang kita mo sa Ginoo, hindi dura sa paglaom ma'am. Kaya ang Ginoo ara gid always. Happy birthday and I love you ma'am. Bless ma'am.